Fantôme du crime. La mauvaise pensée arrive dans mon âme, en tout lieu, à toute heure, au fort de mes travaux. Et j'ai beau m'épurer dans un rigoureux blâme pour tout ce que le mal insuffle à nos cerveaux. La mauvaise pensée arrive dans mon âme. J'écoute malgré moi les notes infernales qui vibrent dans mon cœur où Satan vient cogner. Et bien que j'ai horreur des villes saturnales, dont l'ombre seulement suffit pour m'indigner, j'écoute malgré moi les notes infernales. Mon crâne est un cachot plein d'horribles bouffées. Le fantôme du crime à travers ma raison, il rôde, pénétrant comme un regard de fée. Faut-il que ma vertu s'abreuve de poison? Mon crâne est un cachot plein d'horribles bouffées. Le meurtre, le viol, le vol, le parricide passe dans mon esprit comme un farouche éclair. Et quoique pour le bien toujours je me décide, je frémis en voyant ramper dans mon enfer le meurtre, le viol, le vol, le parricide. Et pourtant l'assassin mes yeux est vipère. Je fuis le moindre escroc comme un pestiféré, et je maudis le fils qui poignarde son père. Souvent, le meurtre parle à mon cœur effaré. Pourtant l'assassin mes yeux est vipère. Je plains sincèrement la fille violée, et je la vengerais si j'en avais le droit. Et par d'impurs désirs mon âme harcelée, pour séduire une enfant cherche un moyen adroit. Je plains sincèrement la fille violée. Le mal frappe sur moi comme un flot sur la grève, et la cour, lèche et fuit, sans laisser de limon. Mais je conserve hélas le souvenir du rêve, où j'ai failli saigner sous l'ongle d'un démon. Le mal frappe sur moi comme un flot sur la grève. Satan, dans la géhenne où tes victimes brûlent, tu convoites un cœur qui n'est pas né pour toi. Souverain d'un empire où les peuples pullulent, qu'as-tu besoin encore d'un juste sous ton toit? Satan, roi des enfers où tous les damnés brûlent. Ô toi, cause première à qui l'effet remonte, aux yeux de Lucifer voile mon flanc si nu, et dans l'affreux danger qui parfois me démonte, je me sentirai fort si je suis soutenu par toi, cause première à qui l'effet remonte. L'homme est donc bien pervers, ou le ciel bien féroce. Pourquoi l'instinct du mal est-il si fort en nous, que notre volonté subit son joug atroce, à l'heure où la prière écorche nos genoux? L'homme est donc bien pervers, ou le ciel bien féroce. La conscience. La conscience voit dans nous, comme le chat dans les ténèbres, tous, les obscurs et les célèbres, l'impie et le moine à genoux. Nous cachons en vain au-dessous ces regards froids et funèbres. La conscience voit dans nous, comme le chat dans les ténèbres. Tant que l'esprit n'est pas dissous et que le sang bat les vertèbres, elle déchiffre nos algèbres et plonge au fond de nos remous. La conscience voit dans nous. Les frissons, de la tourterelle au crapaud, de la chevelure au drapeau, à fleur d'eau comme à fleur de peau, les frissons courent, les uns furtifs et passagers,
imperceptibles ou légers, et d'autres lourds et prolongés, qui vous labourent. Le vent par les temps bruns ou clairs engendre des frissons amers qu'il fait passer du fond des mers au bout des voiles. Et tout frissonne, terre et cieux, l'homme triste et l'enfant joyeux, et les pucelles dont les yeux sont des étoiles. Ils rendent plus doux, plus tremblés, les aveux des amants troublés. Ils s'éparpillent dans les blés et les ramures. Ils vont orageux ou follets, de la montagne au ruisselet, et sont les frères des reflets et des murmures. Dans la femme où nous entassons, tant d'amour et tant de soupçons, dans la femme tout est frisson. L'âme et la robe, ah, celui qu'on voudrait saisir, mais à peine au gré du désir, a-t-il évoqué le plaisir qu'il se dérobe. Il en est un pur et calmant, c'est le frisson du dévouement, par qui l'âme est secrètement récompensée. Un frisson gai naît de l'espoir, un frisson grave du devoir, mais la peur est le frisson noir de la pensée. La peur qui met dans les chemins des personnages surhumains, la peur aux invisibles mains qui revêt l'arbre d'une caresse ou d'un linceul, qui fait trembler comme un aïeul et qui vous rend, quand on est seul, blanc comme un marbre. D'où vient que parfois, tout à coup, l'angoisse te serre le cou. Quel problème insoluble et fou te bouleverse, toi que la science jaunie, vieille athée âpre et racornie. C'est le frisson de l'infini qui me traverse. Le strident quintessencier, Edgar Poe, net comme l'acier, dégage un frisson de sorcier qui vous envoûte. Delacroix donne à ce qu'il peint un frisson d'effet de sapin, et la musique de Chopin frissonne toute. Les anémiques, les fiévreux, les poitrinaires cireux, automates cadavéreux, à la voix trouble, tous attendent avec effroi le retour de ce frisson froid et monotone qui décroît et qui redouble. Ils font grelotter sans répit la misère au front décrépit, celle qui rôde et se tapit, blafarde et maigre, sans gîte et n'ayant pour l'hiver qu'un pauvre petit châle vert qui se tortille comme un ver sous la bise aigre. Frisson de vie et de santé, de jeunesse et de liberté, frisson d'aurore et de beauté, sans amertume, et puis frisson du mal qui mord, frisson du doute et du remords, et frisson final de la mort qui nous consume. Les reflets, mon œil halluciné conserve en sa mémoire les reflets de la lune et des robes de moire, les reflets de la mer et ceux des cierges blancs qui brûlent pour les morts près des rideaux tremblants. Ouais, pour mon œil épris d'ombre et de rutilance, ils ont tant de souplesse et tant de nonchalance dans leur mystérieux et glissant va-et-vient, qu'après qu'ils ont passé, mon regard s'en souvient. Leur fascination m'est douce et coutumière, âme de la clarté, soupir de la lumière. Ils imprègnent mon art de leur mysticité, et filtrent comme un rêve en mon esprit hanté. Et j'aime ces baisers de la lueur qui rôde, qu'ils me viennent de l'onde ou bien de l'émeraude.
les larmes du monde. Dans les yeux de l'humanité, la douleur va mirer ses charmes. Tous nos rires, tous nos vacarmes sanglotent leur inanité. En vain l'orgueil et la santé sont nos boucliers et nos armes. Dans les yeux de l'humanité, la douleur va mirer ses charmes. Et l'inerte fatalité qui se repaît de nos alarmes sourit à l'océan de larmes qui roule pour l'éternité dans les yeux de l'humanité. Douleur muette, pas de larmes extérieures, sois le martyr mystérieux, cache ton âme au curieux, chaque fois que tu les effleures. Au fond des musiques mineures, épanche ton rêve anxieux, pas de larmes extérieures, sois le martyr mystérieux. Tais-toi, jusqu'à ce que tu meurs, le vrai spleen est silencieux, et la conscience a des yeux pour pleurer à toutes les heures, pas de larmes extérieures. Les parfums. Un parfum chante en moi comme un air obsédant. Tout mon corps se repaît de sa moindre bouffée, et je crois que j'aspire une haleine de fée, qu'il soit proche ou lointain, qu'il soit vague ou strident. Fils de l'air qui les cueille ou bien qui les déterre, ils sont humides, mous, froids ou chauds comme lui, et, comme l'air encore, dès que la lune a lui, ils ont plus de saveur et ont plus de mystère. Ah ouais, dans l'ombre épaisse ou dans le demi-jour, se gorger de parfum comme d'une pâture, c'est bien subodorer l'urne de la nature, humer le souvenir et respirer l'amour. Ces doux asphyxieurs aussi lents qu'impalpables divinisent l'extase au milieu des sofas, et les folles inès et les pâles rafaces pimentent l'odeur de leurs baisers coupables. Ils font pour me bercer d'innombrables trajets dans l'air silencieux des solitudes mornes. Et là, se mariant à mes rêves sans bornes, savent donner du charme aux plus hideux objets. Toute la femme aimée dans le parfum tiède qui sort comme un soupir des flacons ou des fleurs, et l'on endort l'ennui, la vieux roi des douleurs, avec cet invisible et délicat remède. Sois béni, vert printemps, si cher au cœur blessé, puisqu'en ressuscitant la fleur ensevelie, tu parfumes de grâce et de mélancolie les paysages morts que l'hiver a laissés. Tous les cœurs désolés, toutes les urnes veuves, leur conservent un flair pieux, et l'on a beau vivre ainsi qu'un cadavre au fond de son tombeau, les parfums sont toujours des illusions neuves. S'ils errent, dégagés de tout mélange impur, rampant sur la couleur, chevauchant la musique, on est comme emporté loin du monde physique, dans un paradis bleu chaste comme l'azur. Mais lorsque se mêlant au senteur de la femme, dont la seule âcreté débauche la raison, ils en font un subtil et capiteux poison qu'aspirent à longs traits les narines en flammes. C'est le vertige où flux et reflux scélérat qui monte à la cervelle et perd la conscience.
et l'on mourrait alors avec insouciance si la dame au parfum disait « Meurs dans mes bras ». Complices familiers des lustres et des cierges, ils sont tristes ou gais, chastes ou corrupteurs, et plus d'un sanctuaire a d'impures senteurs qui vont parler d'amour aux muqueuses des vierges. Par eux, l'esprit s'aiguise et la chair s'ennoblit. Ils chargent de longueur un mouchoir de batiste, et pour le sensuel et fastueux artiste, ils sont les receleurs du songe et de l'oubli. Jusqu'à ce que l'infecte et mordante mixture de sciure de bois, de son et de phénol saupoudre son corps froid, couleur de vitriol, dans le coffre du verre et de la pourriture. Les bienfaits de la nuit. Quand le chagrin, perfide et lâche remorqueur, me jette en ricanant son harpon qui s'allonge, la nuit m'ouvre ses bras pieux où je me plonge et mêle sa rosée aux larmes de mon cœur. À son appel sorcier, l'espoir, lutin moqueur, agite autour de moi ses ailes de mensonge, et dans l'immensité de l'espace et du songe, mes regrets vaporeux s'éparpillent en cœur. Si j'évoque un son mort qui tourne et se balance, elle sait me chanter la valse du silence, avec ses 1000 voix qui ne font pas de bruit. Et lorsque promenant ma tristesse moins brune, je souris par hasard et malgré moi, la nuit vole pour me répondre un sourire à la lune. La créole. Voici l'heure décolorée. La créole a quitté l'ombrelle et bâille dans son hamac frêle au bruit de la vague éplorée. Les chatoiements du clair de lune vont et viennent sur sa peau brune. Cependant que sur l'âpre dune, les algues soufflent leur parfum. Plus d'un bois cherchant fortune, dans la forêt se traîne à jeun. Et les colibris, un par un, s'effacent dans le jour défunt. Gracieux fantômes indistincts, elles dorment d'un sommeil profond, et la couleur de l'air se fond avec la couleur de son teint. Le silence. Le silence est l'âme des choses qui veulent garder leurs secrets. Il s'en va quand le jour paraît et revient dans les couchants roses. Il guérit des longues névroses, de la rancune et du regret. Le silence est l'âme des choses qui veulent garder leurs secrets. À tous les parterres de roses, il préfère un coin de forêt où la lune aux rayons discrets frémit dans les arbres moroses. Le silence est l'âme des choses.
nocturne. L'aboiement des chiens dans la nuit fait songer les âmes qui pleurent, qui frissonnent et qui se meurent, à bout de souffrance et d'ennui. Ils ne comprennent pas ce bruit, ceux-là que les chagrins effleurent. L'aboiement des chiens dans la nuit fait songer les âmes qui pleurent. Mais, hélas, quand l'espoir s'enfuit et que, seuls, les regrets demeurent, quand tous les sentiments nous leurrent, alors on écoute et l'on suit l'aboiement des chiens dans la nuit. L'ange gardien, archange féminin dont le bel œil, sans trêve, miroite en s'embrumant comme un soleil navré, apaise le chagrin de mon cœur enfiévré, reine de la douceur, du silence et du rêve. Inspire-moi l'effort qui fait qu'on se relève, enseigne le courage à mon corps éploré, sauve-moi de l'ennui qui me rend effaré, et fourbit mon espoir rouillé comme un vieux glaive. Rallume à ta gaieté mon pauvre rire éteint, use en moi le vieil homme, et puis, soir et matin, laisse-moi t'adorer comme il convient aux anges. Laisse-moi t'adorer loin du monde moqueur, au bercement plaintif de tes regards étranges, zéphyr bleu charriant les parfums de ton cœur. Les plaintes, venues des quatre coins de l'horizon farouche, de la cime des pics et du fond des remous, les aquilons rageurs sont des visibles fous, qui fouettent sans lanière et qui hurlent sans bouche. Les ruisseaux n'ont jamais que des bruits susurreurs, dans leur tout petit lit qui serpente et qui vague, et l'on n'entend sortir qu'un murmure très vague, des étangs recueillis sous les saules pleureurs. Mais la mer qui gémit comme une âme qui souffre, tord sous les cieux muets ses éternels sanglots, où viennent se mêler dans l'écume des flots les suffocations des noyés qu'elle engouffre. Quand s'exhalent, après que l'orage a cessé, les souffles de la nuit plus légers que des bulles, la plainte, dans la mineur des crapauds noctambules, fait gémir le sillon, l'ornière et le fossé. Jérémie au sans bras sur qui le vent halète, l'arbre a tous les sanglots dans ses bruissements, et l'écho des forêts rudit les grincements du loup, trotteur affreux que la faim rend squelette. Quand je passe, le soir, dans un val écarté, je frissonne aux cris rauques et stridents de leurs frais, car, pour moi, cette plainte errante qui m'effraie, c'est le gémissement de la fatalité. Sous l'archet sensitif où passent nos alarmes, l'âme des violons sanglote, et sous nos doigts, la harpe, avec un bruit de source dans les bois, égrène, à son mouillé, la musique des larmes. Le soupir clandestin des vierges de beauté semble remercier l'amour qui les effleure, mais la plainte amoureuse est un regret qui pleure, le plaisir déjà mort avant d'avoir été. En vain l'on se défend, en vain l'on fait mystère, des mots que la clarté du jour semble assoupir. Tout l'homme intérieur, dans un affreux soupir, raconte son angoisse à la nuit solitaire. Et le tas vagabond des parias craintifs, noir pèlerin ingénieur,
sans gourde, ni sandales, partout, sur les planchers, les cailloux et les dalles passent comme un troupeau de fantômes plaintifs. Dans la forêt des croix, tombent vieilles et neuves, combien vous entendez de femmes à genoux gémir avec des sons plus tristes et plus doux que les roucoulements des tourterelles veuves. Tandis que, dans un cri forcené qui le tord, l'enfant paraît déjà se plaindre de la vie, sa gueule qui le regarde avec un œil d'envie, grommelle d'épouvante en songeant à la mort. Agonisant croassent un lamento qui navre, et quand les morts sont clos dans leur coffre obsédant, le hoquet gargouilleur qu'ils ont en se vidant filtre comme la plante infecte du cadavre. Elles ont des échos vibrants comme des glas, et s'enfonçant avec une horrible vitesse dans mon funèbre cœur plein d'ombre et de tristesse, où se sont installés les hiboux des élats. Oui, dans le grondement formidable des nues, mon âme entend parfois l'infini sangloter. Mon âme, pouvons s'unir et se répercuter tous les frissons épars des douleurs inconnues. Les vierges. Le cœur des vierges de 20 ans est inquiet comme la feuille, et tout leur corps aspire et cueille les confidences du printemps. Le jour, aux parfums excitants, du lilas et du chèvrefeuille, le cœur des vierges de 20 ans est inquiet comme la feuille. Le soir, sur le bord des étangs, chacune rôde et se recueille, et leur secret que l'ombre accueille fait sourire ou pleurer longtemps le cœur des vierges de 20 ans. Mystère. Pourquoi donc rougit la pucelle en face de l'adolescent? Pourquoi ce rire languissant et cette allure qui chancelle? Qu'est-ce qui mouille l'étincelle de son beau regard innocent? Pourquoi donc rougit la pucelle en face de l'adolescent? Ce vermillon qui la harcèle, lui vient-il de l'âme ou du sang? Est-ce un danger qu'elle pressent? Est-ce un désir qu'elle recèle? Pourquoi donc rougit la pucelle? L'ange pâle. À la longue, je suis devenu bien morose. Mon rêve s'est éteint, mon rire s'est usé. Amour et gloire enfuis comme un parfum de rose. Rien ne fascine plus mon cœur désabusé. Il me reste pourtant un ange de chlorose, enfant pâle qui veille et qui cherche à m'apaiser. Sorte de lit humain que la tristesse arrose, et qui suspend son âme aux ailes du baiser. Religieux fantôme au charme narcotique, un fluide câlin sort de ses doigts mystiques. Le rythme de son pas est plein de nonchaloir. La pitié de son geste émeut ma solitude. À toute heure, sa voix infiltreuse d'espoir chuchote un mot tranquille à mon inquiétude.
goût des larmes. L'énigme désormais n'a plus rien à me taire. J'étreins le vent qui passe et le reflet qui fuit, et j'entends chuchoter aux lèvres de la nuit la révélation du gouffre et du mystère. Je promène partout où le sort me conduit, le savoureux tourment de mon art volontaire, mon âme d'autrefois qui rampait sur la terre, convoite l'outre-tombe et s'envole aujourd'hui. Mais en vain je suis mort, la tourbe des êtres. Mon oreille et mes yeux sont encore des fenêtres, ouvertes sur leurs plaintes et leurs convulsions. Et dans l'affreux ravin des deuils et des alarmes, mon esprit résigné, plein de compassion, flotte au gré du malheur sur des ruisseaux de larmes. La voix de surnaturelle amante ventriloque, qui toujours me pénètre en voulant m'effleurer, timbre mouillé qui charme autant qu'il interloque, son bizarre d'un triste à vous faire pleurer, voix de surnaturelle amante ventriloque. Dit par elle, mon nom devient une musique, c'est comme un tendre appel fait par un séraphin, qui m'aimerait d'amour et qui serait phtisique. Ô voix dans mon oreille intérieure afin, dit par elle, mon nom devient une musique. Très basse par instant, mais jamais enrouée, venant de dessous terre ou bien de l'horizon, et quelquefois perçante à faire une trouée dans les murs de la plus implacable prison. Très basse par instant, mais jamais enrouée. Comme elle obéit à l'âme qui la guide, sourde, molle, éclatante et rauque, tour à tour, elle emprunte au ruisseau son murmure liquide quand elle veut parler la langue de l'amour. Comme elle obéit à l'âme qui la guide. Et puis elle a des sons de métal et de verre. Elle est violoncelle, alto, harpe, hautbois. Elle semble sortir, fatidique ou sévère, d'une bouche de marbre ou d'un gosier de bois. Puis elle a des sons de métal et de verre. Tu n'as jamais été l'instrument du mensonge. Oh, la reine des voix, tu n'as m'as jamais nuit. Câline escarpolette où se berce le songe, filtre mélodieux dont s'abreuve l'ennui. Tu n'as jamais été l'instrument du mensonge. Tout mon être se met à vibrer quand tu vibres, et tes chuchotements les plus mystérieux sont d'invisibles doigts qui chatouillent mes fibres, aux voix qui me rendent chaste et si luxurieux. Tout mon être se met à vibrer quand tu vibres. La parole, avec le masque du mensonge, la parole suit son chemin, rampe aujourd'hui, vole demain, se raccourcit ou bien s'allonge. Elle empoigne comme une main et se dérobe comme un songe, avec le masque du mensonge, la parole suit son chemin. Cœur de gaz et de parchemin, chacun la boit comme une éponge, et jusqu'au fond du gouffre humain, elle s'insinue et se plonge, avec le masque du mensonge.
les étoiles bleues. Au creux de mon abîme où se perd toute sonde, maintenant, jour et nuit, je vois luire deux yeux, amoureux élixir de la flamme et de l'onde, reflet changeant du spleen et de l'azur des cieux. Ils sont trop singuliers pour être de ce monde, et portant ces yeux fiers, tristes et nébuleux, sans cesse en me dardant leur lumière profonde, exhalent les regards qui sont des baisers bleus. Rien ne vaut pour mon cœur ces yeux pleins de tendresse, uniquement chargés d'abreuver mes ennuis. Lampe de ma douleur, phare de ma détresse, les yeux qui sont pour moi l'étoile au fond d'un puits, adorable falot mystique et funèbre, zébrant d'éclairs divins la poix de mes ténèbres. Les yeux bleus. Tes yeux bleus, comme deux bleuets, me suivaient dans l'herbe fanée. Et près du lac au jonc fluet, où la brise désordonnée venait danser des menuets. Cher ange, tu diminuais les ombres de ma destinée, lorsque vers moi tu remuais tes yeux bleus. Mes spleens, tu les atténuais, et ma vie était moins damnée à cette époque fortunée, où dans l'âme, à frisson muet, tendrement tu m'insinuais tes yeux bleus. Les yeux, partout je les évoque et partout je les vois. Ces yeux ensorceleurs si mortellement tristes. Oh, comme ils défiaient tout l'art des coloristes, eux qui mimaient sans geste et qui parlaient sans voix. Yeux lascifs et pourtant si noyés dans l'extase, si friands de lointain, si fous d'obscurité, ils s'ouvraient lentement, et, pleins d'étrangeté, brillaient comme à travers une invisible gaze. Confidents familiers de leurs moindres regards, j'y lisais des refus, des vœux et des demandes, bleus comme des saphirs, longs comme des amandes. Ils devenaient parfois horriblement hagards, tantôt se reculant de millions de lieues, tantôt se rapprochant jusqu'à rôder sur vous. Ils étaient tour à tour inquiétants et doux, et moi, je suis hanté par ces prunelles bleues. Quel vers de troubadour, quel chant de ménestrel, quelle page chuchoteur d'exquises babioles, quel doigt pinceur de luth ou gratteur de viol, ont célébré des yeux aussi surnaturels. Ils savouraient la nuit, et vers la voûte brune, ils se levaient avec de tels élancements que l'on aurait pu croire, de certains moments, qu'ils avaient un amour effréné pour la lune. Mais ils considéraient ce monde avec stupeur, sur nos contorsions, nos colères, nos rixes. Le spleen en découlait dans de longs regards fixes, où la compassion se mêlait à la peur. Messaline, Sappho, Cléopâtre, Antiope avaient fondu leurs yeux dans ces grands yeux plaintifs, comme j'épiais les clignements furtifs qui leur donnaient soudain un petit air myope. Nos chants, l'été, dans nos volontaires exils,
près d'un site charmeur où le regard s'attache aux parcelles d'azur, aux prunelles sans tache. Vous humiez le soleil qui tamisait vos cils. Vous aimiez les frissons de l'herbe où l'on se vautre. Et parfois, au-dessus d'un limpide abreuvoir, longtemps vous vous baissiez, naïve, pour vous voir dans le cristal de l'eau moins profond que le vôtre. Deux bleuets par la brume entrevus dans un pré me rappellent ses yeux brillants sous la voilette, ses yeux de courtisane admirant sa toilette, avec je ne sais quoi d'infiniment navré. Ma passion jalouse y buvait sans alarme, mon âme longuement s'y venait regarder, car ses magiques yeux avaient pour se farder le bistre du plaisir et la pâleur des larmes. Violette, de violette et de cinname, de corail humide et rosé, de marbre vif, d'ombre et de flamme, et suavement composé ton joli petit corps de femme. Pour mon amour qui te réclame, ton reproche veut t'apaiser, et ce qu'est pour la brise un blâme, de violette, ton savoir a toute la gamme, l'énigme craint ton œil rusé, et ton esprit subtilisé, avec le rêve s'amalgame. Mais ta modestie est une âme de violette. L'introuvable, ton amour est-il pur comme les forêts vierges, berceur comme la nuit, frais comme le printemps? Est-il mystérieux comme l'éclat des cierges, ardent comme la flamme et long comme le temps? Lis-tu dans la nature ainsi qu'en un grand livre? En toi, l'instinct du mal a-t-il gardé son mort? Préfères-tu, trouvant que la douleur enivre, sanglot des vivants au mutisme des morts? Avide de humer l'atmosphère grisante, aimes-tu les senteurs des sapins soucieux, celles de la pluie âcre et de l'eau bérisante, les souffles errants de la mer et des cieux? Et les chats, les grands chats dont la caresse griffe, quand ils sont devant l'âtre, accroupis de travers, saurais-tu déchiffrer le vivant logogriffe qu'allume le phosphore au fond de leurs yeux verts? Es-tu la confidente intime de la lune? Et, tout le jour, fuyant le soleil ennemi, as-tu l'amour de l'heure inquiétante et brune, où l'objet grandissant ne se voit qu'à demi? S'attache-t-il à toi le doute insatiable, comme le tartre rôdant, comme la rouille au fer? Te sens-tu frissonner quand on parle du diable? Et crois-tu qu'il existe ailleurs que dans l'enfer? As-tu peur du remords plus que du mal physique? Et vas-tu dans Pascal abreuver ta douleur? Chopin est-il pour toi l'ange de la musique, et de la croix le grand sorcier de la couleur? As-tu le rire triste et les larmes sincères, les mépris sans effort, l'orgueil sans vanité? Fuis-tu les cœurs banals et les esprits faussaires, dans l'asile du rêve et de la vérité? Hélas, autant vaudrait questionner la tombe. La bouche de la femme est donc close à jamais, que nulle part le oui de mon âme n'en tombe. Je l'interroge encore et puis encore, mais, hélas, autant vaudrait questionner la tombe.
l'habitude, la goutte d'eau de l'habitude corrode notre liberté et met sur notre volonté la rouille de la servitude. Elle infiltre une quiétude pleine d'incuriosité. La goutte d'eau de l'habitude corrode notre liberté. Qui donc fertilise l'étude et fait croupir l'oisiveté? Qui donc endort l'adversité et moisit la béatitude? La goutte d'eau de l'habitude. L'espérance. L'espérance est un merle blanc dont nous sommes la triste haie. Elle voltige sur la plaie et siffle au bord du cœur tremblant. Mais son vol n'est qu'un faux semblant. Sa sérénade n'est pas vraie. L'espérance est un merle blanc dont nous sommes la triste haie. Et tandis que, rapide ou lent, le désespoir est une art frais, dont le cri certain nous effraie, et dont le bec va nous criblant, l'espérance est un merle blanc. L'envie, paix à ces malheureux esprits, en qui la haine s'accoutume, et dont le destin se résume à mâcher des venins aigris. La justice étouffe leurs cris, et les rabat dans leur écume. Paix à ces malheureux esprits, en qui la haine s'accoutume. Pauvres nains torts et rabougris, que leur impuissance consume. Plaignons-les donc sans amertume, et pardonnons-leur sans mépris. Paix à ces malheureux esprits. Les petits souliers. Tes petits souliers noirs grillés comme une cage emprisonnent tes pieds plus vifs que des oiseaux, laissant voir à travers leurs délicats réseaux tes bas coloriés fleuris comme un langage. Ils ont le glissement du vent dans le bocage, la grâce tournoyeuse et grêle des fuseaux, l'air mutin de l'abeille aux pointes des roseaux, ou de la sauterelle au milieu d'un package. En vain, ils sont partout mes suiveurs familiers, par l'aspect et le bruit de tes petits souliers. J'ai toujours les yeux pris et l'oreille conquise. Et quand les mauvais jours me séparent de toi, ton souvenir les fait sonner derrière moi et brode sur mon cœur leur silhouette exquise. Aquarelle. Adorablement naturiste, ma mignonne peint dans les bois, au son de harpe et de hautbois, recoulé par un ruisseau triste. Ingénu, curieux, artiste, et nuit et jour prompt aux effrois, son œil maudit les serpents froids,
hérite au bleuet d'améthyste. Rougeoiement des feuilles de buis, usure verte des vieux puits, lueur d'étoiles presque éteintes. Lichen gris du ravin profond attire ces regards qui vont se pâmer dans les demi-teintes. Les cloches de nos basiliques s'esquivent tous les jeudis saints et vont à Rome paresseux, taciturnes et symboliques. Dans leurs bâtons, à coups obliques, ont sonné de pieds toxins. Les cloches de nos basiliques s'esquivent tous les jeudis saints. Et dans leurs robes métalliques, à l'abri des regards malsains, en rang comme des capucins, elles s'en vont, mélancoliques, les cloches de nos basiliques. Le ciel est le palais des âmes et des bonheurs éternisés. Là, joignant ses doigts irisés, la Vierge prie avec ses dames. Les esprits fondent leurs flammes, les cœurs s'y donnent des baisers. Le ciel est le palais des âmes et des bonheurs éternisés. Sur l'aile pure des cynames et des zéphyrs angélisés, les corps blancs et divinisés flottent comme des oriflammes. Le ciel est le palais des âmes. La blanchisseuse du paradis, au son de musiques étranges, de harpes et de clavecins, tandis que flottent paresseux les cantiques et les louanges. Elle blanchit robes et langes dans l'eau bénite des bassins, au son de musiques étranges, de harpes et de clavecins. Et les bienheureuses phalanges peuvent la voir sur des coussins, repassant les surplis des saints, les colorettes des anges, au son de musiques étranges. Mystérieuse, j'aime tes longs cheveux et tes pâles menottes, tes petits pieds d'enfant aux ongles retroussés, tes yeux toujours pensifs et jamais courroucés, ta bouche de velours et tes fines canottes. Puis, j'adore ton cœur roux comme des linottes, gazouille à loisir tes rêves cadencés, ton cœur aux sentiments touffus et nuancés, et ton esprit qui jase avec toutes les notes. Ton frôlement me fait tressaillir jusqu'aux os, et dans ses regards pleins d'invisibles roseaux, ta prunelle mystique enveloppe mon âme. Donc, tu m'as tout entier, tu me subjugues, mais en toi,
Je ne sais pas et ne saurai jamais ce que j'aime le mieux de l'ange ou de la femme. La musique. À l'heure où l'ombre noire brouille et confond la lumière et la gloire du ciel profond. Sur le clavier d'ivoire, mes doigts s'en vont. Quand les regrets et les alarmes battent mon sein comme des flots, la musique traduit mes larmes et répercute mes sanglots. Elle me verse tous les baumes et me souffle tous les parfums. Elle évoque tous mes fantômes et tous mes souvenirs défunts. Elle m'apaise quand je souffre, elle délecte ma langueur, et c'est en elle que j'engouffre l'inexprimable de mon cœur. Elle mouille comme la pluie, elle brûle comme le feu. C'est un rire, une brume enfuie qui s'éparpille dans le bleu. On s'est fouillé d'accords étranges, tumultueux et bourdonnants. J'entends claquer des ailes d'ange et des linceuls de revenants. Et rythmons avec les gammes de mystérieux unissons. Toutes les notes sont des arbres, des paroles et des frissons. Oh, musique, torrent du rêve, nectar aimé, filtre béni, cours, écume, bondis sans trêve et roule-moi dans l'infini. À l'heure où l'ombre noire brouille et confond la lumière et la gloire du ciel profond, sur le clavier d'ivoire, mes doigts s'en vont. Le piano. Puis-je te célébrer autant que je le dois, cher interlocuteur au langage mystique. Hier encore, le chagrin, ruisselant de mes doigts, t'arrachait un sanglot funèbre et sympathique. Sois fier d'un trait compris de la vulgarité. Beethoven sur toi déchaîné sa folie. Et Chopin, cet archange ivre d'étrangeté, t'a versé le trop-plein de sa mélancolie. Le rêve tendrement peut flotter dans tes sons. La volupté se pâme avec tous ses frissons. Dans tes soupirs d'amour et de tristesse vague. Intime confident du vrai musicien, tu consoles son cœur et son esprit qui vague par ton gémissement, fidèle écho du sien. Marche funèbre, toi, dont les longs doigts blancs de statue amoureuse, agile sous le poids des somptueux anneaux, tire la voix qui berce, le sanglot qui creuse, tes entrailles d'acier de tes grands pianos. Toi, le cœur inspiré qui veut que l'harmonie soit une mer où vogue un chant mélodieux, toi qui, dans la musique, à force de génie, fait chanter les retours et gémir les adieux. Joue encore une fois ces deux marches funèbres que laissent Beethoven et Chopin, ces grands morts,
pour les agonisants, pèlerins des ténèbres, qui s'en vont au cercueil, graves et sans remords, plaquent nerveusement sur les touches d'ivoire ces effrayants accords, glas de l'humanité, où la vie en mourant exhale un chant de gloire vers l'azur idéal de l'immortalité. Et tu seras béni, et ce soir dans ta chambre, où tant de frais parfums vocalisent ton cœur, poète agenouillé sous tes prunelles d'ambre, je baiserai tes doigts qui font pleurer mon cœur. Chopin, frère du gouffre, amant des nuits tragiques, âme qui fut si grande en un si frêle corps. Le piano muet songe à tes doigts magiques, et la musique en deuil pleure tes noirs accords. L'harmonie a perdu son Edgar Poe farouche, et la mer mélodique un de ses plus grands flots. C'est fini. Le soleil des sons tristes se couche. Le monde pour gémir n'aura plus de sanglots. Ta musique est toujours, douloureuse ou macabre, l'hymne de la révolte et de la liberté. Et le hennissement du cheval qui se cabre est moins fier que le cri de ton cœur indompté. Les délires sans nom, les baisers frénétiques, faisant dans l'ombre tiède un cliquetis de chair, le vertige infernal des valses fantastiques, les apparitions vagues des défunts chers, la morbide lourdeur des blancs soleils d'automne, le froid humide des gras des funèbres caveaux, les bizarres frissons dont la Vierge s'étonne quand l'été fait flamber les cœurs et les cerveaux, l'abominable tour du poitrinaire mince, le harcelant alors qu'il songe à l'avenir, l'ineffable douleur du paria qui grince en maudissant l'amour qu'il eût voulu bénir. L'âcre senteur du sol quand tombent des averses, le mystère des soirs où gémissent les corps, le parfum dangereux et doux des fleurs perverses, les angoisses de l'âme en lutte avec le corps. Tout cela, torsion de l'esprit, mal physique, ces peintures, ces bruits, cette immense terreur, tout cela, je le trouve au fond de ta musique, qui ruisselle d'amour, de souffrance et d'horreur. Vierge triste malgré leurs lèvres incarnates, tes blondes mazurkas sanglotent par moments, et la poignante humour de ton sombre sonate m'hallucine et m'emplit de longs frissonnements. Au fond de tes scherzos et de tes polonaises, épanchement d'un cœur mortellement navré, j'entends chanter des lacs et rugir des fournaises, et j'y plonge avec calme et j'en sors effaré. Sur la croupe onduleuse et rebelle des gammes, tu fais bondir des airs fauves et tourmentés, et l'âpre et le touchant, quand tu les amalgames, raffine la saveur de tes étrangetés. Ta musique a rendu les souffles et les râles, les grincements du spleen, du doute et du remords, et toi seul as trouvé les notes sépulcrales, dignes d'accompagner les hoquets sourds des morts. Triste ou gai, calme ou plein d'une angoisse infinie, j'ai toujours l'âme ouverte à tes airs solennels, parce que je retrouve à travers l'harmonie des rires, des sanglots et des cris fraternels. Hélas, toi mort, qui donc peut jouer ta musique, artiste fabriqué, sans air et sans chaleur, vous ne comprenez pas ce que le grand Stisik a versé de génie au fond de sa douleur.
Edgar Poe. Edgar Poe fut démon, ne voulant pas être ange. Au lieu du rossignol, il chanta le corbeau. Et dans le diamant du mal et de l'étrange, il cisela son rêve effroyablement beau. Il cherchait dans le gouffre où la raison s'abîme les secrets de la mort et de l'éternité. Et son âme où passait l'éclair sanglant du crime avait le cauchemar de la perversité. Chaste, mystérieux, sardonique et féroce, il raffine l'intense, il aiguise l'atroce. Son arbre est un cyprès, sa femme, un revenant. Devant son œil de lynx, le problème s'éclaire. Ah, comme je comprends l'amour de Baudelaire, pour ce grand ténébreux qu'on lit en frissonnant. Balzac. Balzac est parmi nous le grand poète en prose. Et jamais nul l'esprit sondeur du gouffrement ne fouillait plus avant la moderne névrose, ni grévi dans l'art pur un plus âpre chemin. Un siècle froid, chercheur, hystérique et morose, il a scruté le ventre et disséqué la main. Et son œuvre est un parc sensitif où la rose fait avec l'asphodèle un ténébreux hymen. Mineur amer, piochant la houille des idées, il est le grand charmeur des âmes corrodées par le chancre du spleen, du doute et du remords. Et la société, ridicule et tragique, mire ses passions dans ce cristal magique, double comme la vie et nu comme la mort. À l'inaccessible. Argile toujours vierge, imburinable errant, magicien masqué plus tyran que la femme, art, terrible envoûteur qui martyrise l'âme, railleur mystérieux de l'esprit pèlerin. Il n'est pas de poète insoumis à ton frein, et tous ceux dont la gloire ici-bas te proclame savent que ton autel épuisera leur flamme et qu'ils récolteront ton mépris souverain. Rageuse inquiétude et patience blême usent leurs ongles d'or à fouiller ton problème. L'homme évoque pourtant ton mirage moqueur. Longuement il te cherche et te poursuit sans trêve, abîme où s'engloutit la tendresse du cœur, signe tout cognant en vain l'avidité du rêve. L'impuissance de Dieu. Dieu voudrait sauver Lucifer, qui brûle depuis tant d'années, au milieu des flammes damnées de son épouvantable enfer. Mais l'archange hautain et fier ne tend pas ses mains calcinées. Dieu voudrait sauver Lucifer, qui brûle depuis tant d'années. En vain sur son trône de fer, Satan garde encore, obstiné, ses révoltes impardonnées, et triomphe d'avoir souffert. Dieu voudrait sauver Lucifer.
l'étoile d'un fou. À force de songer, je suis au bout du songe. Mon pas n'avance plus pour le voyage humain. Aujourd'hui comme hier, hier comme demain, rengaine de tourments, d'horreur et de mensonges. Il me faut voir sans cesse, où que mon regard plonge, en tout lieu, se dresser la peur sur mon chemin. Satan fausse mes yeux, l'ennui rouille ma main, et l'ombre de la mort devant moi se prolonge. Reviens donc, bonne étoile, à mon triste horizon, unique espoir d'un fou qui pleure sa raison. Laisse couler sur moi ta lumière placide. Lui encore, et surtout, cher astre médecin, accours me protéger, si jamais dans mon sein serpentait l'éclair rouge et noir du suicide.